E' molto chiazzi raga Non si io farò vedere La zappa attona, la zappa attona aggiornata La zappa attona aggiornata Bello, fighissimo ragazzi Complimentoni e si compra, e si compra E si compra Complimentoni a Epic ragazzi Canaglia, oh che figata il secondo stile ragazzi Bello Eccolo qua ragazzi Mamma mia, mamma mia Eccolo qui